Uvulwe negate ka. Tata. Tutsu. Nkosi yam. Ndiready ngoku. Imanga. Ndiready tata, ndiready tata, ndiready ngoku. Ndiready for umphozo Mary. Ndiready for umunxuza Mary. Ndiready for umunxuza, ukumphuza, ukumkhisa, ukumunxuza, ukumphuza, ukumkhisa, ndiready. Hey, usitutsu. Wathi gqi ngevudu nantsika, waready, waready. Umunxuzo nantsika, ubulisa nini? Awundibulisanga nondibulisa, ingathi andiboni ndiyimpukane kuwe. Tata, ndivuke namhlanje ndinomdlandla. Ndinomdlandla. Umdlandla. Mamela lithini ilizwi lenkosi. Mamela lithini ilizwi lenkosi. Lithi ndavuya okuthi kum masiye endlini kaYehova eJerusalem. EJerusalem tata. Zafika iinyawo zam zema kumasango eJerusalem. Jerusalem eyakhiweyo tata. Eyakhiweyo. Tutsuba. Eyakhiweyo tata. Tutsu. Sundibulisa. Ndize kuloo Jerusalem. Jonga, sundibulisa ngeJerusalem. Ndikubuza apha utheni ungabulisi ma? Ndikubuza loo nto. Unyuka ntoni ke ngoku? Hlekani. Yeah, my baby, baby. Ngibona wena ngibalo valo, ngibalo valo, ngibalo valo. Xoxa ngibona wena ngibalo valo, ngibalo valo, ngibalo valo. Xoxa ngibona wena ngibalo valo. There must be something lo bafanas anayo eyenza uMary abe nje. Oh, xelanga usimelete mandithathe idotlini yam yetherapy ndiye ndiyonyanga uliye emaxhoseni, so befuna uba liya ndimenze i-heartbreak yakhe ihle kancinci kulaa mba bahlukene. Khumbula Rhadebe. methi bekhe Snap out of it. Foolish. But Man. befuna ndiyomcengela uliya phaa emaxhoseni, ndafika namthi ngetherapy yale nto ndityebile, ndimke ityebile ngoku. Khayithethe kumele. Ufuna ntoni emntaneni kangaka? The efforts and the efforts. Mhlawumbi uneegusha, maybe uneenkomo ezilalini. There's something that boy has. I'm going to find out. Soze. Mamela ke Sithuthu. Ndikuxelele enye into wena ongayiqondiyo. Nkosi yam. Uyandiva na? Imbeko inyanzelekile emntwini. Tata. Uyaqonda? Hallelujah. Uba ngaba umntu kangalale nawe nantsika, xa udibana nawe uyambulisa. Uyandiva na? Ndikuvile, baba. Umbulisa umbuze impilo. Ndikuvile Nkosi Uyaqonda? yam. Usagqiba uthethe le nto yoba ufuna uyithetha. Ndikuvile, Ungathi Nkosi. vumbu apha sowuthetha ngeJerusalema intoni hanana hanana. Okokuqala umtye wedwa uYesu. Nkosi yam. Wamginya ngaphakathi sem zange siginye Yesu ke thina. Hallelujah. Uyandiva? Wena ke sowusuka eGolgotha naseJerusalem asikayi ke thina. Ndibethwe ngumdlandla, tata. Sunxela ngomdlandla. Akho seJerusalem apha. Yintoni Akukho undiphoxa kangaka? seJerusalem apha Sithuthu. Yintoni undiphoxa Uyandiva? kangaka? Akho se ndiyakuxelela. Tyhi. Uthi gqi ngemidlandla. Andayibona, yintoni undiphoxa kangaka tata? Uthi gqi sowuredi. Yintoni undiphoxa kangaka? Yela ntsika. Jonga Sithuthu. Uyahamba ngoku awusekho ready ukuphuza. Awufuna Uyandinqanda uphuza. mos kwiJerusalem yam. Awufuna uphuza ngoku. Uyandinqanda kwiJerusalem Ah yam. suka hamba. Shit. Hamba fokof. Tyhini. Usithuthu. Ungandithuki ingxaki. Hey. Ungakulinga undithuke. Yebo mfondini. Ungandithuki. Hayi hamba. Hamba ophuza eGolgotha. Hamba omuncuza eGolgotha. Tyhini. Hamba gezo Sithuthu. Yamato ngenxa benxiba izambatho yena ngoku emazi uYesu yedwa sesuka eJerusalem. Uhambe sithi imizi yabantu ufuna uma ufake iinyawo zakho apha. Akwaze Golgotha apha. Rha, ungase ukukhalale Sithuthu. Tyhini. Yamadoda. Ude abantu baseTinarha bathena. Yho, abefundisi abayifuni imbeko. Tyhini, ubibindim ke lo, benza mngani ndirongo, ndirongo apha. Andibulisi bafundisi. Arha, noba angakhalala uSithuthu. Awuphambene. Phambene dabula uSithuthu. Tyhini, ndimphuzisa free of charge, mahala, no deposit. Uyilibele naleyo kanambulelo ma. Hayi, hayi. Tyhini Hayi. tata. Bi hayi, suduzimele, suduzimele, uzimele mntana enkosi. Nda-anointwa bi, nda-anointwa, ndikubona ngomoya oyingcwele, suduzimele. Tata, tata. Hayi tata, ayile nto uyicingayo, ndikuxelele. Ndiyazi, ndithe ndihamba nje ndaqoma ha-a, eli langa is too much. Ndakhala, ndakhala, ndabambelela, ndaqonda uba a mandizomapha emthunzini, mandizomapha khenkepali. Bi, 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 udalwe njani bi? Uxokusela umntana wenkosi, uxokusela inceku, inceku ekubone ngeliso lomoya, uxokusela mna bi. Udubelayo nini nyani? Mna tata? Udubelayo nini nyani? Hayi, awusoze uthethe ngamelo hlobo tata. Akunanyani. Awusoze ube ndim lowo. Akunanyani, ndihamba nojeya apha bi, siya phaa kuwe endlini after uthe wena bi uMary uyalwa, amadoda alwa ngoMary. Akunanyani bi. Yima ke tata. Ukumpixanisa. Yima ke tata, ndicacise. Ukumpixanisa. Look at me in the eyes, let me tell you, uyayazi soze ndiyenze, I'm not creative like that. Let me tell you, uyambona umntakameri uSim? Ndiyambona. Uyambona? Ndiyambona. Yes, mna I'm minding my own businesses. Hayi man bi. Tata, mamela, yihla, yihla tata, yihla, wait a minute. USim oxelela mna to me, uxelela mna into yokuba kokwabo kuyaliwa, udinga what? My help. Amadoda amabini tata, utsho uSim kum, ayalwa, ayabhukana, bayaslayisana. UMary ukhangela ibhodi yakhe exactly ngeli hlobo ndayithetha. Hayi, man. Uyayiva uba ndiyayiphinda? Hayi. Exactly, akho Man. nto itshintshileyo. Suba ngumpixanisi mntanam, suba ngumpixanisi. Hayi, Bi tata. suba nguye umpixanisi, ingakumbi into engathi idibene. Suba ngumpixanisi, ingakumbi into engathi itheni. Suba nguye umpixanisi. Ndicela uxolo. Ndiyacela man. Hayi, Bi man. Ndiyazithoba tata, ndicela Ngoku uyandizimela, ngoku ungumanyonyoba, uyanyonyoba ngoku, unguNikodima, uyazimela, uyanyonyoba. Hayi man. Ungixolele wethu. Hayi man, bi man. Uphoxa man. Andifuni ukumoshakale Please, man. relationships yethu, andifuni. Please man, please man. Mamela ke, mamela mfundisi, yaqonda, ukuze mna nawe sibe right, ndingakubonisa, I can show you. Ubonisa ntoni? Indlela, like indlela yam yo-apologize. Uthini ku-apologize ke ngoku? Uzo-apologize xa bekutheni? Yima kaloku tata, ndifuna ukuxelela into yokuba ndinecebo lokuba ufumane Hayi! uMary. Uyithetha phi olu uyithethayo? Ayibo mfundisi. Happy, uyithetha phi uyithethayo? Hayi bo mfundisi, I wasn't born the day before yesterday. Sondela. Hayi. Sondela kancinci. I wasn't born. Sondela pha kumancinci bi, ndiyakucela ungahambi ungena house to house uthetha ngothando lukamfundisi kuMary, yeva? Ngeyam noMary le nto bi, uyaliva? Ndiyacela bi, nawukususpenda, ndava nje utawuthetha ngam noMary, suspension. Mfundisi, threatenisha mna? Yabona lo mpandla, threatenisha mna. Hey mfazi, hayi ntombi, emini wena umbiza iyabila wena, njebe thina sibhizi, siyadubela thina, senza imiphokoqo ngapha nentoni. At this time of the month wena uyabilisa, kunuka i-steaks and kidneys and stuff. Hey, ewethu, khawuyeke iimbiza zendlu yam. Khawuyeke iimbiza zendlu yam. Hleli nje. Andityanga kaloku ewethu sisi, yazi mani, eyona nto indizisa apha is andiyazi ndiyibeke njani mani. Like iyanditya, itya mna sisi, because you know mos I love you, uyaqonda. Sisi man, like tell me, how do you feel? Like uziva njani? Like uright? How do I feel ngantoni na, babe? Njani mani sisi, bangantoni? Like sisi, afunekanga ufe nento, to die alone, sikhona abantu bekhona. Iwazi ke mna ke uyandazi mna, ever ready, hle nje ndi-online kuWhatsApp. You can text me nango-12, uyaqonda? Yewethu sisi babe, hayi, ndilost, andiyazi uthetha ngantoni. Sisi, ngale nto ubafanas wakho. Utheni bafanazi, utheni? Ukushiyile. And then? Sentsho uba sisi, ude ke ngoku wena ubhatale uRhadebe uba ayokucengela ngapha, akhwele three times the buses aye ngapha. Oh, uRhadebe, Thixo wam. Sisi. Yho, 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 yho. Hayi, kodwa ke besingekho lapho, qha ke ndiqonda uba hey, thousands of rands, ude umbhatale, ubhatale ne-transport, ubhatale umphako, all of these processes. Sister B, ndiyakucela mani. For a boy. Sorry sis, I didn't mean it like that, but hey, it means uyayenza into yakhe. Yewethu Sister B, ndiyakucela mani, ndiyakucela please, masiyiyeke le nto. Mamela sisi, andizange uzokujaja apha, uyaqonda? I'm not here to judge. It's a friend in need is a friend indeed, uyaqonda? Iphakathi kwam nawe, uyandazi mos, I'm covered. Sister B, ndithe kuwe masiyeke. Oh okay, hayi kulungile sisi. Ikofu bungenayo? Ha-a. Oh okay, mamela ke sisi, sawuthetha kuWhatsApp, uyaqonda? Okay. Ndihlala ndikhona, uyaqonda? You just ndinayo i-Wi-Fi phaa endlini, always available. Okay Sister B. Okay, oh okay ke sisi, ayikavuthwa. Bye bye, Sister B. Okay ke sisi, alright, okay. Hey, obe andiyazi, yho, andifumananga namanzi apha kule. Okay sisi, bye. Hello bhuti, ndicela uthetha noRhadebe mani. Heyi wena, heyi Rhadebe, khawuze apha, iza apha ngoku, as in now. Sure. First time baby, ngiqala ukukubona, inhliziyo yami wena ushapa dishoti, enasebusuku mina ngiyacabanga ukuthi wena you the one endizofaka indandatho. First time baby, ngiqala ukukubona, inhliziyo yami wena ushapa dishoti, enasebusuku mina ngiyacabanga ukuthi wena you the one endizofaka indandatho. Ndiliphethula mina ngiyasiqalela, masombona emakoneni yasingaziphandela, ebazitshela ukuthi asinamali, asina future, sina flat ngama-fake. Ngakhalelwa naleya lamanzi. Hayi, ngashiya amanzi enantsikeni apha, ngashiya amanzi. Chapter. Kodini oh man, yintongo. Yintoni khomani ingxaki yakho mani? Rhadebe, niphambene apha entloko. Njani ta, ndiyadlulela kakuhle apha, uyandiqhaya. Niyazenzela kwasisi ngo. Njani? Niyazenzela kwasisi. Njani? Undibona apha ndisisithunzela ubona impukane. Okay, mo funa uthini, ndibulise? Bulisa. Molo, Ngxaki. Kwadini, ndingungxaki kuwe. Ye bra, yintoni wena iphomani? Ndingungxaki kuwe. Uproblem. Ndingungxaki kuwe, man. Okay ke, nguproblem. Ufuna ubona ntoni Rhadebe kwedini? Khawundixelele. Ye bra. Ufuna ubona ntoni? Ndifuna ubona uMary bra. Ufuna ubona uMary? Ndifuna ubona uMary, ndibizwe nguMary apha. Khawume ngoMary mani, sundixelela ngoMary mani. Apha kum yintoni lofuna uyibona mani? Ndifuna ukubona uMary. Yintoni lofuna uyibona kum kwedini? Ngxaki, andifuni yazi kulo nyaka. Uyageza wena Rhadebe. Wena. Ngxaki, Sile wena. andifunulwa kulo nyaka yalona. Ngxaki, yonke into ongathi izawuba yingxaki kum njengawe, ndiphosa kubawo, ndize ngasemva. Cela undiphe umtyhi ndingene kuMary. Kwedini, hamba. Hamba. Suka lo ndihambe. Hamba mani. Suka endleleni, sufuna ndizuma foni, ndiza kumslate afuna. Afuna ndiza kumslate. Tyhini. Manezi. No, saka zayiphaka nini yona? Heyi, hey wena, kutheni undiqhela nje? Njani, sister? Ebhodindini, kuthe ngoku iindaba zam uhamba uzigcwalisa ilali nje kooB? Ndaba zakho. Mary, ndicima umbizele ukutya apho uphekileyo apho. Ngenaphi indaba? Heyi, hey wena Rhadebe, kuthe ngoku uyoxelela uB uba mna bendikuthuma ezilalini kuliya? Oh, Ncim. Oh, Mary, kaloku jonga. Business le, Mary. Nam ni wise, Mary. Ndandithe emehlini yam ekhumulini ithetho yam. Nathi kuwe, Mary. Business ndinayo. Ka Mary ufuna ndiyikhiphe into yakho isecret. Ngobhatele imali unyusa lo, Mary. But uba uyafuna ke ngoku ndiyigcine into yakho, ngafaka le extra kula 300, ithi 400, uba ubhatale imali ebambekayo yokubamba iindaba zakho. Ucimani stupid wena, Mary, ne? Heyi wena, unayo ingqondo? Njani? Uphambene? Njani, Mary? Hey, kutheni undiqhela nje, Rhadebe? Mary, mamela, Mary. Wena ungcole wena qala, Mary. Yandiva, Mary? Wachikela umntana apho wanesihloku liyeva, Mary. Andilibelanga lona, ukho domu. Bombizela lona. Hey, uthini, Rhadebe? Ndithi nawe wachitela umntana. Mary, ufuna umthakatha, ufuna undlisa. Ufuna Hey. undlisa. Fokofa endlini yam wena. Ufuna undlisa. Andifuni ukutya kwakho. Kutheni undiqhela kakubi nje? Mary, wena Mary uyinyoka enkulu wena, Mary wena. Wena uyinyoka enkulu wena. Sek. Hey, hey, uyandiqhela wena. Ufuna undidlisa. Ufuna undityisa. Hey, Kubando, maswili lafo Fuyo lo, dali we love you. Bible, fede milanga, sfelanga with astro. Futhi kakho, so easy, easy, capsis. Afuna idance, mixa nomjito accomplices. Afuna papa, mapapa ze helicopters. Waputa luta nani ziyabuya like kama sisi, kama sisi uputa luta ngabuya phakamis. Will you be my one and only, sisi uyangisanganisa, uNkulunkulu wahlanganisa. Ngawonaki lamahita bazosela ngama chainsaw bezama ukuhlukanisa. Ah, phofu sasela baba since nix. Ah, zithumela bomalume ususa bamisisi na. Hopeful abazali bagrand cool ngamuva fully in love ngawe, I'm cool mama. Yeah.